Nyob zoo, kuv lub npe hu tias Txooj. Kuv muaj lus yuav hais qhia rau nej. Kuv tau siv sij hawm ntev xyoo tag mus nrog rau txoj kev ntxub ntxaug ib tug neeg nyob ntawm kuv ib sab, thiab tam sim no kuv txaj muag rau nws heev kawg li. Txuas ntxiv ntawm no yog kuv zaj dab neeg. Kuv muaj ib tug kwv uas nws lub npe hu tias Xab. Lub sij hawm uas thaum nws yug los, kuv twb muaj 4 xyoos lawm. Kuv nco tau tias lub sij hawm ntawd kuv zoo siab heev uas kuv yuav tau ib tug kwv me me uas ntxim ntxim hlub uas yuav los nrog kuv ua si. Qhia rau sawv daws paub hais tias lub sij hawm ntawd kuv 4 xyoos kuv tseem yog me nyuam yaus xwb. Tab sis kuv xav tias txhua tsav yam yeej yog yuam kev puag thaum pib lawm. Nws yeej tsis zoo raws li sawv daws lub siab xav li. Thaum Xab yug los mas Xab me quav tshaj lwm tus me nyuam yaus uas tseem quav yug. Yog li ntawd yuav tsum tau tso Xab rau tom tsev kho mob. Lub sij hawm uas thaum nws nyob tom tsev kho mob, sawv daws mas yeej txhawj xeeb txog Xab heev li. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv hnov tau tias txhua leej txhua tus yeej cia li tsis quav ntsej kuv li lawm. Lub sij hawm thaum uas Xab tsis tau yug, txhua leej txhua tus twb yeej tseem nrog kuv ua si lom zem ntxiag, thiab sawv daws yeej tseem muab khoom ua si rau kuv. Tab sis tam sim no leej twg los yeej hais txog Xab lub npe nkaus xwb, thiab yeej tsis muaj leej twg quav ntsej kuv li hais tias kuv yuav zoo li cas. Kuv thiaj xav tau ib lub tswv yim ua kom cov laus los quav ntsej kuv, xws li yog quaj thiab tsim kev kub ntxhov, thiaj ua rau kuv niam kuv txiv los ntxias kuv. Tab sis nkawd tsuas yog hais kom kuv txhob muaj muaj plhus xwb, nkawd yeej rov qab tsis quav ntsej kuv li qub lawm xwb, ces nkawd rov qab mus saib Xab lawm xwb. Hais ncaj qha hais tias lub sij hawm ntawd kuv npau taws heev, tab sis lub sij hawm ntawd kuv yog me nyuam yaus xwb, yeej tsis muaj leej twg paub txog hais tias kuv khib kuv tus kwv. Txog rau thaum kawg peb kuj coj tau kuv tus kwv los txog tsev lawm thiab, tab sis kuv yeej tsis zoo siab kiag li. Kuv tsuas xav tias nws yog ib yam khoom dab tsi uas muaj txoj sia xwb, thiab nws tseem yog ib tug neeg quaj taug thiab. Lawv yeej tsis pub kuv nyob ze thiab tsis pub kuv nrog nws ua si li. Tom qab tau tsis ntev xwb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj rov qab los hlub kuv li qub, tab sis nkawd yeej tsis muaj sij hawm uas yuav los nrog kuv ua si thiab los nrog kuv nyob li qub thaum ub lawm, vim nkawd muaj nkawd hauj lwm tseem ceeb yuav ua lawm. Qhov hauj lwm nkawd yuav ua ces yog coj Xab mus hoo mom xwb. Kuv thiaj tau nyob thiab ua si ib leeg tas li. Txoj kev hlub uas nkawd muab rau kuv ces tsuas yog muaj ib nrab xwb, tsim nyog nkawd yuav muab tag nrho nkawd lub sij hawm thiab nkawd txoj kev hlub rau kuv tag nrho. Ces ua tom qab ntawd thaum uas Xab loj tuaj lawm, kuv kuj mus kawm ntawv lawm thiab. Tab sis mas Xab ho yog ib tug neeg uas muaj muaj mob tas li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd poob nyiaj ntau heev ua qhov coj Xab mus kho mob. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tus kwv tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis muaj dab tsi tshwj xeeb. Kawm ntawv los kawm dog dig, ua dab tsi los yeej ua tau dog dig xwb. Kuv yog tus ib nyuag kawm ntawv tau zoo zog nkawd kuj los quav ntsej kuv me ntsis, tab sis kuj tsis yog hais tias nkawd yuav los quav ntsej kuv tag nrho. Qhov tseeb lawm yuav tsum yog kuv saib xyuas kuv tus kheej kom tau. Ces kuv txawm pib npau taws thiab ntxub kuv tus kwv heev. Kuv tus kwv ua ruam thiab ua ua a a xwb, yeej tsis paub ua ib yam dab tsi li. Lub sij hawm dhau mus kuv tau nto hluas nraug, txhua tsav yam haj yam tsis zoo npaum li qub lawm thiab. Txawm yuav ua dab tsi los yeej hais rawv Xab lub npe xwb, Xab Xab li ub li no. Lub sij hawm uas thaum kuv loj lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd haj yam xav hais tias kuv saib xyuas tau kuv tus kheej lawm ces nkawd haj yam tsis quav ntsej kuv lawm. Kuv thiaj hloov kuv tus kheej uas kuv tsis coj li qub lawm kom kuv niam kuv txiv nkawd los quav ntsej kuv, tab sis nws yeej pab tsis tau dab tsi li. Muaj qee zaum kuv kuj hais ncaj qha rau kuv niam kuv txiv nkawd, nkawd thiaj hais rau kuv hais tias nkawd hlub kuv heev li, yeej tsis yog uas yuav hlub ib leeg twg tshaj ib leeg twg li. Nkawd xav hais tias kuv yog ib tug neeg keej, kuv ua dab tsi los kuv ua tau ntawm kuv tus kheej, tsis muaj leej twg pab los kuv yeej ua tau. Ho saib li ntawm Xab mas Xab yog ib tug neeg me me thiab yuag yuag, ua dab tsi twb ua tsis laib thiab muaj mob tas li xwb. Yog wb tsis pab thiab wb tsis saib xyuas es leej twg yuav pab leej twg yuav saib xyuas mas? Ho li ntawm koj ces twb tsis muaj mob thiab twb tsis muaj teeb meem dab tsi li ne. Txawm hais tias koj yuav zoo li cas los koj txiv wb yeej zoo siab rau koj. Zaum ntawd peb sib tham thiab peb thiaj hais tag li ntawd, tab sis yeej yog los mas, neb yeej zoo siab rau kuv heev kawg li. Tab sis neb tsis paub hais tias kuv xav tau kev txhawb siab thiab. Tab sis los txog rau qhov teeb meem uas loj tshaj plaws yog lub sij hawm uas thaum kuv yuav mus kawm ntawv rau lwm lub nroog. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv xav tau ib lub kis taj thiab kuv yeej xav tau lub kis taj no los ntev lawm. Kuv thiaj tau ua zoo rau kuv tus kwv heev. Ntsia mas ntxim wb twb sib haum xeeb kawg li. Xab yeej xav los nrog kuv tham lus tas li thiab xav los nrog kuv ua si, tab sis kuv tsis quav ntsej Xab vim hais tias kuv tsis xav nrog Xab hais lus thiab mloog Xab tej lus ua ua a a. Ua ntej ntawd Xab wb yeej tsis tshua sib tham pes tsawg, twb ua rau kuv xav hais tias kuv niam kuv txiv yuav yuav ib lub kis taj rau kuv lawm. Tab sis tsis muaj txoj hmoo Xab ho mob nthawv nthav ntawd thiab lauj, mus kuaj mob los kws kho mob ho hais tias Xab mob ntsws lawm yuav tau siv nyiaj ntau thiaj li kho tau. Nej sim xav seb kuv niam yuav hais li cas rau kuv. Txawj, peb thov txim nawb, tej zaum peb yuav yuav tsis laib kis taj rau koj lawm, vim peb yuav siv nyiaj ntau kho Xab, es cia koj tos me ntsis tso, koj txiv wb muaj nyiaj wb mam yuav rau koj mog. Ua rau kuv npau taws heev uas kuv tus kwv tau txhua yam, tab sis kuv tsis tau uas yam kuv thov kiag li. Ua rau kuv npau taws heev, kuv thiaj li tau khiav tawm hauv tsev mus. Lub sij hawm ntawd kuv yeej tsis paub hais tias yog ua li cas li lawm, tab sis kuv yeej chim siab heev li thiab tag kev cia siab lawm. Kuv tseem xav hais tias yog tsis muaj kuv tus kwv es lub neej no yuav zoo npaum li cas. Txawm hais tias kuv tus kwv twb mob npaum ntawd los kuv yeej tsis quav ntsej txog li, kuv yeej tsis hlub. Nyob rau txhua txhua lub sij hawm thaum uas kuv khiav mus, kuv yeej tseem chim siab thiab ntxub kuv tus kwv heev. Tom qab ntawd tau tsis ntev kuv rov qab los, kuv los tsev nrog rau txoj kev npau taws xwb, kuv thiaj li los zaum hauv tsev. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv npau npau taws ntawd, kuv tus kwv thiaj li tau nqa ib qho khoom plig los rau kuv, nws muab rau kuv saib. Kuv muab qhib saib, ua cas ho yog lub kiv taj, ua rau kuv yeej tsis nkag siab tag li lawm hais tias yog vim li cas. Vim rau qhov hais tias kuv yeej paub hais tias kuv niam kuv txiv tsis muaj nyiaj, Xab thiaj hais rau kuv hais tias no yog koj li khoom plig na. Tab sis qhov teeb meem yog ua cas ho yuav tau lub kiv taj no. Xab thiaj hais rau kuv hais tias Xab tsis kaj siab li uas Xab yog tus ua rau kuv tsis laib lub kiv taj. Yog li ntawd Xab thiaj li muab Xab cov nyiaj uas Xab khaws tau los yog Xab khaws cia coj mus yuav rau kuv. Cov nyiaj no yog cov Xab txuag thiab Xab khaws uas Xab pab Xab niam ua hauj lwm. Kuv cia li quaj kua muag ntws si, kuv hnov tau tias kuv txaj muag heev txog tej niag kuv xav phem rau Xab. Nyob rau lub sij hawm no txhais tau tias kuv yeej tsis paub txog kuv tus kwv zoo txaus thiab tseem ua zoo li tej niag neeg uas nws tsuas pom txog nws tus kheej xwb, thiaj ua rau kuv tseem qhuav nkag siab tias xav li neeg loj yog xav li cas. Kuv thiaj li maj mam ua zoo rau txhua leej txhua tus nyob hauv kuv tsev neeg. Qhov kev kawm uas kuv tau kawm los ntawm tej teeb meem no yog kev ntxub ntxaug ib tug neeg uas koj twb tsis paub txog nws zoo txaus thiab tseem coj zoo li me nyuam yaus. Tshaj qhov ntawd, tej yam ntawd tseem tig rov qab los tsim txom koj thiab. Share kuv zaj dab neeg no mus rau lwm tus neeg kom lawv tau kawm thiab paub txog tias ua tej yam zoo li no tsis yog ib qho zoo.